Шупашкар Раҫҫейри професси ӑсталӑхӗн чемпионатне ирттерме хатӗрленет. Абилимпикс текен ӑмӑртӑва сусӑр ҫамрӑксене пуласлӑха ҫул уҫма пулӑшас тесе йӗркелеҫҫӗ. 2 куна пыракан чемпионат виҫмине пуҫланать. Ун пирки тӗплӗнрех Вӗрентӳ министерствинче пӗлтерчӗҫ. Сӗтел-пукан ӑсталакансем, поварсем, дизайнерсем. Пурӗ 120 ытла пуян чунлӑ ҫамрӑк хӑй пултарулӑхне Шупашкарти экономикӑпа техника колледжӗнче тӗрӗслӗ. Шӑпах кунта юпа уйӑхӗн 19-мӗш ҫирӗмӗшӗсенче Абилимпикс чемпионат иртӗ. Вӗрентӳ министерствинче пӗлтернӗ тӑрӑх ҫӗнтерӳҫӗсене дипломсем парса хавхалантарнисӗр пуҫне малашне ӗҫпе тивӗҫтерӗҫ. Республика шайӗнче палӑрнисем вара Чӑваш Ен чысне Мускавра раштав уйӑхӗн пуҫламӑшӗнче хӳтӗлӗҫ. Кӑҫалхипе ҫак ӑмӑрту 3-мӗш хут иртет.